jevy ñandivekuéra ko árape ñakontinuami hag̃ua jaestudiami la vida de Herodes. Ko árape ñaseimíta el Evangelio de Lucas ha oampliamiéngo kóva ko historia el evangelista Mateo ha el evangelista Marcos. Péro ko árape che akonsiderase penendie mba'épa la ojehu va'ekue añetetehápe upe árape la ojejukárõ guare la Juan el Bautista. Así que jajevaléta ko árape ko capítulo 6 del Evangelio de Marcos, los versículos 16 al 18 re ñamyesakãmi hag̃ua ojupe kóva ko téma. He'i ñandéve péicha, Ohendúvo ko'ã mba'e Herodes he'i, Upéva hína Juan, che añakã'ouka va'ekue chupe ha ko'ág̃a oikove jeýva. Herodes niko Herodías rehehápe ojopyka va'ekue Juánpe yvyrakuápe, omoinge chupe cepo pa'ũme, ha pépe oesposa chupe jaiporãsérõ guare, ha ombotyka chupe koty ypytũme. Péva onkarcela chupe, omoinge peve peteĩ célda. Ha mba'e ojehu he'i ko'ápe upévare Herodías ndaija'éi Juan rehe. Mba'e rehe? Pórke Juan he'i va'ekue Heródespe, Ndaikatúi remendávo nde ryvy rembireko rehe. Má rehe la omenda Herodes ha'éngo peteĩ autorida, ha oreko ha'e peteĩ iñermáno hérava Felipe. Ha ko'ág̃a ogusta chupe la iñermáno rembireko, osea ke la hovaja. Ha kómo ha'e autorida mba'e ojapo? Ha'e ojere ohenoika David ojapo haguéicha una ves. Ohenoika ko kuñáme ha omendaite voi hese. Ha ko'ág̃a Juan el Bautista he'i Heródespe ndopytaporãingo che amígo ko rejapóva he'i chupe. Ndaikatúingo nde remenda la ne ermáno rembirekóre, ndaikatúi pe kuña omenda jo'a. Péango he'ise adulterio, ha péango Ñandejára ndoipotái jejapo. Ha ko'ág̃a upévare Herodías ipochyeterei la Juándi, al punto que persuadido por Herodías, ko'ág̃a Juánpe Herodes omoinge la kárselpe ha omoinge chupe pe koty ypytũme. Ha upépe ko'ág̃a Herodes oñeñandu vai. Ha'e káda ves ke ija chupe ñemihápe oho oñomongeta la Juándi ha Juan heta mba'e he'i chupe. Ha sin embargo, Juan iñamígoramo jepe, ha'e he'i chupe la noiporãiha la hembiapo. Nde ha chékena che angirũ la ñande rapicha, ñane amígo he'íramo ñande algúnas kósa ndopytaporãiha hína, ñañeha'ãnte jajekorrehi, anítei jakulpase ótrope. Ñaneñe'ẽrendu la ñanemongavajúrõ algúno ikatu hag̃uáicha jajapo la korreksión nesesária, ikatu hag̃uáicha japyta py'aguapýpe Ñandejára resa renondépe. Ñañeha'ãkena ani ojehu ñandéve la Heródespe ojehu va'ekue. Ñaneñe'ẽrendúnte ñande la Ñandejára konséhope, ikatu hag̃uáicha jaiko py'arorýpe ha py'aguapýpe. Ñandejára tanderoasa ko árape ha tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.